Txog caij lawm na, peb los ntawm no peb so ntawm no peb noj ntag na, ci tau os tiav tas lawm na. Peb so ntawm no na, tos ob peb tug phooj ywg los txog ces peb noj lawm ntag. Lawv tseem ua nqaij ntawm ko, lawv tseem tsuav nqaij ntawm ko no na. Tus phaj es muaj ntau lub npe, ib lub npe hu Tub, ib lub npe hu Naav, ib lub npe hu Nyauv, ib lub npe hu Xwj. Peb los so ntawm no coob tshaj li, yuav los so no noj su tas peb yuav pais tsev ne. Lawv tseem tab tom tsuav os ne, tus txiv ntxawm tseem tab tom tsuav os ne. Tsuav tau ces peb noj su ntag ne. Kuv thaij rau mej saib ne. Nqaij ntxim qab kawg yog txiv ntxawm yog. Pem tej no ces tsis zoo li tom vaj tom tsev ces tsuav li ko twb yog tau heev lawm, nco nqa riam tau xwb ces tau lawm ne. No ib txhais saib puas qab na. Ib txhais saib na. Tsis tshua tau siav pes tsawg sub. Mus ntsis liab liab sub na yog. Lam noj. Kuv txiv ib tug txiaj qab txiaj qab no cov kwv tij na, nej nrog kuv noj na. Cov tuaj tej no na, tus tij laug no na. Qab. Noj mas yuav tsum khi nplaig os. Qab. Nqaij uv na, peb tus uv diam na, tsuav tau tsuav tas ib tug ntau na, tshuav tus no tsis tau tsuav kiag li. Tsuav tau ces peb mus pem sau, pem sau kuv thaij rau mej saib na. Pem sau na, cov tib neeg coob coob pem sau ko na, peb noj su pem sau ko na. Phooj ywg, hnub no mej xav tias peb tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab? Lom zem kawg nkaus li os. Koj lub npe hu li cas? Kuv npe hu Yooj Yim no. Yooj Yim no los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj los? Yog li ntawm peb zos no tsis muaj xeem Hmoob Lauj li na. Tus tij laug qheb npias qheb kua peb xib peb sawv daws tau haus ntag na. Qab heev puas yog tij laug? Saib koj tus tib neeg mas haus mas ntxim qab heev puas yog? Peb Hmoob hu txiv lws qaub lawm. Lub no nej puas paub yog dab tsi? Lub ko, lub no yog qub liab liab. Kua txob, kua txob peb yog Hmoob, Hmoob Ntsuab ces hu kua txob, kua qub na. Kab phej. Los khaum khaum. Ho pab no mas lus Nyab Laj hu av txij nko, ho lus Hmoob kua qab zib. Ho lus Akiv mas Ajinomoto. Ho pab no mas Koj tsis tas koj pab saib peb qhov ntsis lus ntshaav os. Yog pab saib peb ntsis lus ntshaav pab khe dhau. Tus tij laug txawj piav kawg li na, yog mej cov nyab sab nraud tsis paub tias tus tij laug piav qhia. Nej cov poj niam nej twb muab haus pem roob tag ces peb cov poj niam tsis los haus li os. Peb tsis los haus li os. Twb tso cai qhov no. Ib pab niag hais lus Hmoob Dawb no. Lus Hmoob Ntsuab mas cov me ntsis lus Hmoob Ntsuab li. Tsis muaj, tuaj pem roob tsis muaj dab tsi, xuas tes tuav kua txob xwb. Tuav ntiv tes phua txiv lws qaub. Kuv yog Am Nkauj tus kwv os. Kuv yog Xeem Nkauj li. Puas paub? Kua txob, kua txob. Yawm laus yawm ntseeg, yawm laus yawm liaj. Me nyuam no tej nyiam kuv dhau, nws saib ntsoov kuv thiab na. Puas yog na? Me dov tawm, tus no twb kawm dov tawm theem ib. Tsis muaj dab tsi ntim mov, peb muab lub thoob no ntim mov xwb, thoob no thoob hlau ruaj, siv tau ib tiam neeg. Lub no yog thoob, mas peb yuav siv los ob tas li. Peb cov kua txob kws peb muab qha qhuav cov lus. Tus no peb muab nqa tom tsev tuaj los? Tias nqa tom tsev tuaj tiam sis peb muab tuav lawm. Thaum twg tuav na? Tag kis sawv ntxov. Tag kis no tuaj ua si no nces tuav yem tuaj yom? Peb teev nim tuav, hav txam txam. Khuam tiam, nab khuam tas no nab khuam tiam. Hnub no mas muab mov, muab yam twg rau hauv, muab ntim rau hauv. Mov, ho cov no yog cawv. Cov ko yog, cov yog cawv dlawb. Cov ko cawv dlawb puas yog? Dlawb tsis yog dawb ho yom? Cov hu dlawb, peb Hmoob mas hu dlawb. Lus Nplog mas hu dawb no ne. Lus Hmoob hu dlawb. Ho cov hu npias mas npias dlaaj, cov no hu npias mas cov kuv dlaaj dlaaj li. Puas yog na? Cov no lawv tias tsis tsov. Cov no hu tsis nyuj daag. Tsis pom ob tug nyuj daag me es nrau cuam. Noj no yog leej twg muaj me nyuam mas thov lub qaub. Noj tas mas yuav tau me nyuam tub ntawd. Koj noj, koj qab tsis.